Smai Bengal TV night on ani khajani takhok te buk sono ang tini Darjeeling kamio phaibi sokhaijak Darjeeling Panchayat Kela Adi block by Chalmani 8 kilometer o Darjeeling kami Mia salo 11ta tamani jorawo nukhung kainini nok khangwe ekdom thapla sajak niro noi man khana ani cameraman no koinai kisa yang phunugani bangoi niro noi man khana thapla sajak obo tabok borok tongsinai boro sasnai borok tabok palmaliang tongkha ang haini bangoino o mangphlino jottosini khajani takhukte bukhsong no ang phunugani hinironi thanio ang sakthari mangphlei tobowani hima phajaka ang o Darjeeling kamio Darjeeling Panchayat under niwo Kela Adi block by khobjak oroni bisingo ang tabok oroni nok phangbai kisa kok salainai borok tabok bahaiungsnai bahai besasnai borni kuno tongjanai rok krikha tabok source krikha haini bangoi khajani takhukte bukhuk songniro nugui tongkha hangke oroni nok phang bagra tama sakha bono kisa khanawi nirok chubachu dekhai mano obo nironi khawot chubachu khayoni tongkha hongklai nirok chubachu khaibe jadi ang borokno sungnai tabok ninibo mungkhe tomabo Madhuri Shanti Molsom na ninibo mungle Mojindra Molsom tabok nironi nok to khamui thapla chai thangkha tabok tongjanai sikrikha obono tuiboi jottoni bokha khamla jak nirok para thusa tei nuknai mia nuknai tini nuknai robo bokha to khamla jak obo oroni bisingo niro lokoni thaniwo toma kok charani mochuk jon nirok no Lokorang chang kai jong luk ngan kai ina kang ta omnangai I sanangai nei mung kai omnangai pel bar ngai khom duimon kai sai ngai khom kang ta puisa ngai bel kolang ngai ria kang jauta srat man kai dom jautak luk ngan chang kai jong ponder ngai I nei mung kai ke nini nawa je manai tongmani mung samarli ade kisale narak mano Kisan arma ke office ni document ni account number tongo de tawo mole tongo mobile tongo nirok srai buchi man khana bo tama sakha boni kokbai ni bo sakha boni molsom kokbai ni jara ani khajani takhukte bukhuk song molsom ni kokbai buchi nai boro buchi man khana to phana ang chini kokbai chini kok brok bai sai khana nai borok chini lokoni thaniwo kisa chobachu sanjawo nirok jodi chobachu samani no nirok maya tongoi chobanani muchuk khangkhe boroni account number ang ronai nirok o jagao nirok chobachu khaimakhe khaijabadi ang nironi thaniwo asuk koinai smai memel habani chiming ang teibu turuk yang mangphri orono khungkaini khain thangjak teibu mangphri tongkho yang turuk kuchukanai tei kaisa jagao bahaino tei kaisa nukhungo bahaino oro belaino khotingjak nirok mangphri nugui mankhana srai no kaisa phani kisafani oro krikha mi apro sal 11 to tamani jarawa ani cameraman ang koiram narayan molsom ang koinai chung yang turuk kasawi nailebani tei kaisa ni nukhung omokhe nukhung tei kaisa ngeni tolawo tongmani omokhe ni boni noksa kani oro bahaino thungpari ni thapla chajak ani cameraman ramnare nong koinai yang phunugani bangoi nugui mankhana nirok oro borok bo mungsabano marliya hani bangoi lokoni thaniwo tabok kisa subachu nangjamani borok oroni bisingo nirok jodi khajani takhukte bukhuk song nirok luku chini kungthai barangoi nirok bono chobachu khangkhe chobachu khaima khangkhe belaini chanai hunoi ang khama khayo boroni ration card rok obo ration card jena borno mungsano marliya boroni mai chajaknai moi chajaknai thungpareno nugui mankhana boroni boro bisa mai chajaknai khlaibai borok nargoi tongmani omonu boroni tabok mungsano krikha kisabani krikha nirok nugui mankhana yang srai thungpareni borokni bisani hugni mai tongo mairong tongo maikol tongo rangri office documents mungsani bebag marliya borok marugwani jora source krikha obotoi hai khlaibai thangpaikha phaidi sing teksa ani cameraman no koinai sing turuk yang agoklainai nirok nugui mankhana oro maisla busuk bukbang obo maisla bai oyangkhano mairong borokni chajaknai tofano obo tak thapla chajak o thapla chajakni bisingo tabok borok oroni tongnai nok borok rok tabok toma khaisnai
tama khaya borok palmalyang tongkha yang mangphlei phnudi omokhe PMAYG nok talmamani borok PMAYG nok talmamani borok omono tak pairobani hini bolok sak thalai jago obo jora bosi omote hai khlaioi borni nok hor khaim thamani bangoi tei oro ang tabok nok nok pharo bai kok salainai borokni busuk khoting kha tama tama bo khoting kha tama tama bo khoting ya hini rokno o mangphlei phnunai ang srai srai khe nugui man khana ki sabani krikha thapla hiba thapla obo singsibo thapla ni badai tei mungsa bo krikha oro omote hai singsibo o nok hungkhene borok taklai sorkaro PMAYG nok majamani 1,30,000 obono pairwani hini borok rang ri jeta borni nogo mal mata tongmani bono phaloi rang tisai tongmani obo chimingsasi krikha thapla sudu thapla asik singsu tabo ang haini borokni toma toma khoting kha toma toma khoting ya ang bono nok phangni khuk oroni bagrani khuk phang semini khana laisnai chung dara nono lamsogo nini Mia pro hor 11 sorry sal 11 tamani jorawni nok hor khamui thangmani nini tama tama khoting paikha Ani kuti ba bangma kuti wong ta nok kama ba thai pala ha sengba ani ko palse ani ko palna bari kuti ba nang la ha ut nang la ta kuti ba kuti nang la bairai mani aku rangbo kemal ha Pharai malha nini rang rogle busuk rok kama kha bane khai pai thapla khe paikha 1,50,000 thang pala ha thela 1,50,000 oro nogo boni nok khaibani hi 30 tomani obo 1,50,000 det tekaya 1,50,000 boni kamajak o asuk takhokni o boyoso tabok boni nok bahai ke pairo mas nei omata hairo bo wana jak belaina nung nini document rogle Dokumen bo pairai kampai lah ha sampai ha ration card ration card pairai ration card ro krikha Kereka, nge dokumen bu kereka, eku number bu kereka, account number ro krikha kereka mung sekre ration card bu kal, kereka, Aadhaar bu kereka, nokrai ba nok nok phang krai ba ang habas thang Ko program ya ni ang rokhe nok rijatana apro o je haba tangi chingba tangi chalai janai ba haba ma thanglai jo tangbili ba taksi huk khaibani joraba na okay tabok lukuni thanibo ni rok toma kok chanai ni rok chuba chu na de nai loko ba sanu samale ranai desido haya sanu samu loko wa samu sapale sanu Musla norodi, yang kokrong ya. yang besala okra bai buksala okra bai kok kisa salaisnai tabok ni nok to khamoi asuk khoti hi to samalia sudu sung mangphli kaises phunuk ma chibu lukura bu mangphli kaises nugui ma chibu khoti no to jotto no sungki philor malia to phane lukurok ni thanibo chuba chude sanna nung Lokoni tharino subatono jeng sanu tongkha bahai khaina jengno jeng wansuk borok wansuk tongkha lokoni borok barani borok ba jengno sanini musuk ha borok sanai bebosta khaina hisab borok no barani borok meeting khlaijak borok tongkha asukno okay je nirok no hachal ni chimi tong tu nugui tongnai o niro ni nok hor khamjak oborok no nung chuba chu khaihodi huni ka chakok ka cha demuchu jotono chini tripura jiknu kok mane ji kungthai barata thai barani nungnai rokno jotono sanan jengno sanpai tine jeng request karen ni rokno jeng bakrai borok ba thangpai kha jotoni mairung bolte je nongni manai bolte ses kraikha rang bolte rang 1.5 lakh porjonto thangpai ka bo nongni nok pai ronai himani narangmani kaisa jagao bobo 1,50,000 enkheno bobo thangpai ka mairung bo asimon bobo thangpai kha maislam rok mairung rok sung pai mairung blen 10 mon botrok thung pai kha kagos potro to duri thakse je mane nongni mane rok ses sung pai kha khas almari aroni khas rok almari rok tongo alna rok aroni chuki rok ta krai bhai je mane nongni bising kaisa phanu amo man narak maya thung no closing paijak tama khasnai tama sasnai thaplak sudu thaplak kaisa singsiu abo sible taw bana sudu thapla nirok lukrok nugui man khangke tini takhuk borok nirok ni thani o chuba chu sanu ang nirok no o account number phunui ronai nirok mobile number bo phunui ronai nirok jogajog khaibai bono
nirok contact khaibe nirok choba chu khaibe nirok ni bukhawo tongkhang ke abo takuk songno choba chu khaibe jadi ang nirok no tei bidal bidal omo tai mangphlui phunu tonai joya karai nai tondis mai mobile tv no hamba.